Изакәызеи амчраҿ иҟоу ауаа рдунеихәаԥшышьа, рхәыцшьа, рнапынҵақәа шԥанарыгӡо? Абарҭ азҵаарақәа раҳҭалоит ачынуаа адырраҭара «Амчраҿы». Абзиара шәымаз, уаха абырҵкы ала дкылаҳхуеит Аԥсны аҵарадырреи абызшәатә политикеи рзы аминистр Инал Габлиа. Инал Соломон-иԥа, абзиара шәымаз. Бзиара жәбап. Иҭабуп аиҿцәажәара шәахьақәшаҳаҭхаз. Сара игәасҭеит, шәара шәаԥсшәа хәыҷык англыз бызшәа акцент амоуп. Ус аӡәыр ишәеиҳәахьазма сара? Мап, иахьада исмаҳац. Жәақәак анышәҳәо еиҳараӡак. Иҵегьы атәым бызшәақәа жәдыруама? Англыз бызшәа, афранцуз бызшәа. Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы зегь раасҭа иқәыԥшу министруп шәара. Сымҩашьозар, 39 шықәса шәхыҵуеит. Шәара шәнапы иану аус аҿы шәԥырхагоума, шәықәра ахьмаҷу? Мап, исԥырхагаӡам, егьи бзиоуп ҳәа соуп, сқәыԥшра, сымч, сылша иаҳа еиҳауп. Уи азы егьи исылшо аус рацәоуп. Шәара шәнапаҵаҟа иҟоу аусбарҭаҿы ирацәоуп ихатәроу, нас, аиҳабыратәи абиԥара рхаҭарнакцәа. Шәгәы иҭоума шәкомандахь аҿарацәа ралагалара? Сгәы иҭоуп, жәаҳәарада, ԥышәа змоу, адырра змоу иааҳаԥхьоит аусура иацларц азы исҭахуп, аҿарацәа адҳкылар даараӡа исҭахуп. Избан уи аҩыза агәаанагара зшәымоу аҿарацәа аҵарадыррахь? Даҽакала азнеишьа, даҽакала ахәыцшьа, адунеихәаԥшышьа, уи зегь ҳҭахуп. Шәазхиоума, иаҳҳәап, иаартны иҟоу аргама шәрылацәажәарц апроблемақәа? Сазыхиоуп, жәаҳәарада. Иаҭаххар усқәак рыӡбараҿы ишәырылшома аџьбареи алеишәеи раарԥшра? Исылшоит, исылшоит. Еснагь ирацәоуп ацәажәарақәа, аҵарадырра аиҭакрақәа алагалатәуп ҳәа. Аха аус шыҟоу иаанхоит, иарбан еиҭакрақәоу иаҭаху аҵарадырра? Зегь раԥхьаӡа ихадоу аус аԥхьа ишьҭоу аҵаратә система иадҳәалоу азакәан адкылара. Уигьы ҳазыхиоуп, ҳалагахьеит аусура, егьи иҟаҵоуп апроект. Иҳаҳхьеит ргәаанагара аиустициа рминистрра аҟынтәи ҳара ҳусбарҭаҿы азиндырратә ҟәша. Уагьы ирасҳәахьеит, адҵа рысҭахьеит, иҭырҵаарц, ибзиаӡаны иҭырҵаарц убри азакәан апроект. Инал Соломон-иԥа, еилыскаарц исҭаху, убри азакәан апроект иануи абри аҵарадырраҿы аиҭакрақәа ҟалартә еиԥш? Аиҭакрақәа рацәоуп иааҵатәу иара ахаҭа асистема ашьақәгыларазы, избанзар азакәан ада асистема ҳзыргылаӡом. Иара ахаҭа ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи, иаҳҳәап, аминистрра реизыҟазаашьа, уигьы хәыҷык иарҽеитәуп, ирыӷәӷәатәуп. Насгьы иара ахаҭа аполитика аганахьала, абызшәатә политика аганахьала, насгьы хықәкыс иҳамои аҵарадырратә система, хықәкыс ирымои ашколқәа, уигьы уагьы иналаҵаны, убыс ҳахшыҩ еилаҵаны, убри аҩыза азакәан ҳадаҳкылароуп. Сара иахьынӡаздыруа, аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра иамаӡам алшара ашкол адиректорцәа раҭаразы. Уи шәара шәымчра армаҷуама? Иармаҷуеит, жәаҳәарада, аха ус иаҳҭахуп уажәы, асистема иаразнак иаҳзымԥсахыргьы, иара ус ажәалагала еиԥш, ма акандидат иԥшаара, араион ахадара рыдгылара ҳаргьы ҳҭахуп. Уи уажәы адиректорцәа азҭо араион ахадара роума? Аиеи, араион ахадара роуп. Уи абанӡа иашоу? Ганкахьала иашоуп, избанзар, иаҳҳәап, араион ахада иаҳа дырдыруеит, насгьы иара ихаҭагьы идыруеит аҭагылазаашьа, арҵаҩцәа идыруеит, аус зуо, насгьы доуп аҵаратә ҟәша аиҳабы, уигьы иӡбар илшоит. Аха даҽа ганкахьала уахәаԥшуазар, аминистрра роуп, егьи министргьы иоуп астратегиа еиҿызкаауа. Убри астратегиа иаҳа имарианы ицаларц, анагӡара мариахарц, иаҳа изааигәахар еиӷьхоит. Еиӷьын ҳәа соуп, са сгәанала, абри адиректор инаркны аусзуҩцәа, асистемаҿы аус зуа. Иара аҵарадырра ԥсахтәуп ҳәа ауаа еиҳараӡак изырҳәо убри иоуп, Аԥснытәи ашкол иалго ашкол хәыҷқәа рдырра ахаҭабзиареи аҩаӡареи усҟак ишахәҭоу еиԥш иҟам ҳәа ргәы иахьаанагозы. Иахышәҳәаауеи? Дусҭада ус згәы иаанаго? Ауаа еиҳараӡак убри аиҭакрақәа аҭахуп зырҳәо убри иоуп. Ауаа дусҭа? Иара саргьы сналаҵаны, сара шәсызҵаауазар, уажәы еиҿҳарԥшуазар, ҳара ҳашкол аушьҭымҭацәеи, егьирахь аҳәаанырцәтәи ашкол раушьҭымҭацәеи иаҳагьы аҵарадыррала иреицәамзар ҳҭахуп. Ишахәҭоу еиԥш, иахәҭоу еиԥш адыррақәа рымаӡам ҳәа уажәы ашколқәа зегьы сырцәымыӷхозар акәхап, аха нас изаҳӡои, зызҩа зӡаз иан дагеит рҳәеит. Усоуми? Иахәҭоу аҵарадырра аҩаӡара рымаӡам. Шәара шәгәаанагара даҽакала иҟоума? Сгәаанагара даҽакалаҵәҟьа иааӡам ҳәа сызҳәаӡом, аха иҟоуп иахьыԥсыҽу, иахьыӷәӷәоу ҳара ҳсистема аганқәа. Аха ус иашаҵәҟьа уҳәозар, ҳара ҳсистема аԥсахрақәа аҭахуп, егьырҿыцтәуп. Избанзар, ус адунеи жәа аамҭа ус иҟалеит, есышықәса, есыҽнагьы атехнологиа аҽаԥсахуеит, аметодикақәа рҽаԥсахуеит. Убри аус адулатәуп, аамҭа ҳацныҟәароуп. Уажәы ҳара ҳсистема заа шықәса ахыҵуа, абри Асовет Еидгыла наҟ, насгьы иара ахаҭа аметодика азнеишьа, 19-тәи ашәышықәсазы ирыӡбаз, иахьа уажәраанӡа убри асистемоуп ҳара иҳамоу. Убри 200 шықәса ҵхьеит, абри асистема анырыӡбоз, аха 200 шықәса рыла адунеи аҽаԥсахит, аекономика аҽаԥсахит, аполитика даҽакала имҩаԥыргоит атәым аҳәынҭқаррақәа рҿы. Уигьы нацклаԥшны, иҭҵааны, ҳара ҳсистемагьы убри аҿыцрақәа алагаланы, саргьы исҭахуп, саргьы садгылоуп, убри ауп саргьы ари аус сахьақәшаҳаҭыз. Убри ауп саргьы исҭаху, асистема ахаҭабзиара аҳаракразы. Абри ишәҳәо анализ бзиа ҟаҵатәуп, иашами, нас еиҿурԥшуама егьырҭ аԥышәа? Ус еиԥш иҟоу ауаа шәымоума, шәыдгылоума, абас еиԥш аиҭакра дуқәа ҟаҵаны, абас аглобалтә дунеихәаԥшышьа змоу? Уажәы ҩымчыбжь роуп иҵуа аусура салагеижьҭеи. Сгәыӷуеит ишыҟоу урҭ ҩыза аусзуҩцәа, иҟамзаргьы иааҳаԥхьоит. Аԥсноума, Урыстәылоума, иахьыҟазаалакгьы Аԥсны азы згәы былуа ацхыраара ҳарҭарц азы убри аус аҿы ашьаҿақәа, раԥхьатәи ашьаҿақәа ааҵаразы, уи жәаҳәарада ауаа ҳаԥшаауеит. Иаҟазар агәаҳәара, зегь ҟалоит. Са сганахьала агәаҳәара ду сымоуп. Иҳарбзиарц, иҳарҿиарц, аҵара ду ҳарҵарц, ҳхәыҷыжәлар, ҳҿар. Уи азы са сазыхиоуп, егьыс иаарту аинформациа зегь ҳамоуп. Уажәы унапаҿы ателефон аума, акомпиутер аума, уа уаанҭалеит, зегь уԥшаауеит. Ауаҩгьы дуҭахымхаргьы ауеит. Иара ус азҿлымҳара, аҭҵаара, нас анагӡара. Аинформациа еиуеиԥшым, абзиагьы ыҟоуп, ацәгьагьы ыҟоуп, аха абри абзиа алганы, рыларҵәара азыҳәаны иҳалшома уи аҩыза ашколқәа рҿы ахархәара ҳаурц азы? Иҳалшоит, жәаҳәарада. Иҿыцу атехнологиа. Иҳалшоит. Уи азыҳәан иаҭаху. Уи азыҳәан ҳгәы иҭоу астратегиа аԥҵара, ҳәа азакәан ҳадаҳкылеит, нас убри инамаданы астратегиа архаҭа аплан, ашьаҿақәа иҟаҵатәу раԥхьатәи ашьаҿақәа, ашықәс иаҳзыԥшу аамҭазы, нас ҩышықәса рышьҭахь, хышықәса рышьҭахь убас хәыҷ-хәыҷыла иҟаҳҵаша ҳаӡбароуп заа. Уи ауп, насгьы убри иабзоураны алҵшәагьы ҟалоит ҳәа сыҟоуп. Уажәы ашколқәа аҽазыҟаҵара иаҿума аҵаҩцәа рыдкыларазы, иарбан усқәоу имҩаԥырго? Уажәы аҽазыҟаҵара ҳәа аԥышәарақәа зегьы рҭиит, анҵәабжьы геит, ушьҭа аԥсшьара мшқәа рымоуп. Цәыббра акы инаркны ҳалагара ҳцоуп аусура. Ашколқәа рҿы абри аҿк чымазара цәырымҵырц азыҳәан аус мҩаԥгатәқәа ҟашәҵома? Иҟаҳҵоит, иҟаҳҵоит. Иарбан усқәоу? Аҳақьым хада слацәажәон. Уигьы азҵаарақәа лысҭара зегьы исҭахуп инарҭбааны иҟаҵатәу ишымҩаԥгатәу убри аус, ачымазара ацәыхьчаразы. Инал Соломон-иԥа, абри шәара шәанарҭозгьы, еиуеиԥшым ацәажәарақәа хылҿиааит шәара шәкандидатура, иаҳараӡакны сшәықәра азыҳәан, ус аҵарадырра азыҳәан уи аӡәгьы гәаанагарак имамызт, аха шәара ишәылшома ари ашколқәа рҿы адиректорцәа, арҵаҩцәа, урҭ еснагь зегьы ҭышәшәаауеит абас еиԥш. Ишәылшома урҭ иҿыцу атехнологиа радыԥхьалара, арҵаҩцәа ирызҵома? Ус еиԥш иҟоу иаҳҳәап, онлайн аҵара ҳәа изышьҭоу. Ус ирызҵару ҳарҵаҩцәа, изиасру уахь? Аиасрагьы ҳгәы иҭаӡам, ҳгәы иҭоу иҿыцу атехнологиақәа дырҵара, ҳхы иадырхәарц азы. Иаҳҳәап, уажәы аҭагылазаашьа аҟан, абри авирус иахҟьаны аҳәаақәа андыркыз, насгьы ахәыҷқәа хымза рцәыӡит, аҵаратә система аус ауӡомызт. Убри иахьарҟьаны аамҭа иаҳнарбеит, ишаҳҭаху убри аҩыза атехнологиақәа, иаҳҳәап, адистанциатә система алагалара. Уигьы идҳарҵароуп, идҳарбароуп, ирацәаҩуп арҵаҩцәа акомпиутер аҿы аус аушьа ззымдыруа, убри азы уигьы ҳалагеит, ҳалагахьеит, егьи алҵшәа иоуеит, иаҳҳәап, даҽа ҭагылазаашьак ҟалар, иаҳҳәап, ну, вирус иазкым дааҳгар ҳҭахызар, атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи арҵаҩы идырра еилаҳкаарц ҳҭахызар, ма иԥышәа имаҳдарц ҳҭахызар, иҳалшоит аинтернет ала иҿцәажәара, асеминарқәа амҩаԥгара, алекциақәа дрыԥхьарц азы ҳиҳәаны, абас арҵаҩцәа еилатәаны, азҵаарақәа ирҭо, убри аҩыза алшарақәа ҳаурц саргьы исҭахуп. Егьи зыхиоуп, иаҳҳәап, Урыстәылатәи ашколқәа рҿы, са сызҭаз ашкол аҿы, иаҳҳәап, урҭ даара иазҿлымҳауп, егьеигәырӷьеит абри аус сахьалагаз. Насгьы ирацәоуп ҳара иҳадгыло егьырҭ амилаҭқәа, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы уантәи ацхыраара ҳаур ҳалшоит, иаҳҳәап, ҳара адиаспора ахьықәынхо, Ҭырқәтәылоума, Иорданиоума, Шәантәылоума, зехьынџьара убра дара рԥышәа, дара рдырра ҳхы иаҳархәарц, ҳархәартә ҳалшоит убри аинтернет, онлайн, адистанциатә системақәа рыла. Уи иаарласны иҟашәҵарц шәгәы иҭоума, уи аҩыза аплан иарбан иаарласны ишәымоу? Егьи ҳалагахьеит, уажәы, ҳҳәап, аколлеџьқәа рҿы имҩаԥысит абри амчыбжь азы онлайн асеминарқәа. Рхы иадырхәеит, иахьӡын асеминар «Иҿыцу арҵаратә методикақәа». Убригьы аԥышәа бзиан ҳәа соуп, егьыргәаԥхеит арҵаҩцәа аколлеџь аҿы аус зуа, аусхкрацәа аколлеџь аҿы аус зуа арҵаҩцәа, убри иазыӡырҩуан, азҵаарақәа рҭиуан, Петербург аҟынтәи алекторцәа ирзаԥхьон алекциақәа. Иара аколлеџьқәа ртәы анышәҳәа, хҭыскгьы еиҭасҳәоит, уажәааигәа убас иҟалеит, абарҭ Азиантәи иааз аусзуҩцәа аус ахьыруаз ҷкәына хәыҷык дырдгылан, 14 шықәса ихыҵуазар ҟаларын, абаҳа кны. Дыԥсуа ҷкәынан. Дацәыԥхашьон аус ахьиуаз абаҳа кны. Абри дзацәыԥхашьо, иара уи иашами, усоуп ҳацәыԥхашьоит ҳара, ауаҩы иџьабаала аԥара ирҳаузар. Ус анакәха, убри аколлеџь, ибжьаратәу апрофессионалтә коллеџьқәа ӡыргатәума? Урҭ азанааҭқәа зыда ԥсыхәа ҳамам, ыҟоуп аелектрикцәа, асантехникцәа, зегьы-зегьы иреиҳаӡоу аҵараиурҭа иалгароума? Нас адипломқәа рымоуп, аус руӡом, уи апроблема ыҟоуп. Хымԥада, уи ҳмыԥсахыр, есымша аҳәаанырцәынтәи иаҳҭаххоит урҭ аспециалистцәа. Уи аганахьала шәхәыцрақәа еилыскаар сҭахын. Жәаҳәарада, аӡыргара аҭахуп. Ҳколлеџьқәа рӡыргара егьалагахьеит, издыруеит, ателехәаԥшраҿы шәыдызгалахьеит, ижәбахьеит аҭыжьымҭақәа, иҟарҵоит, ажурналистцәа аус адырулоит убри азанааҭ аӡыргара, аелектрик иоума, асантехник иоума. Убри азанааҭ ҳа ҳҿы имодахарц, астатус ҳаракы аиурц азы убри аус ҳалагароуп, егьаҿуп, издыруеит, избахьеит. Насгьы рахаҭа аколлеџь аҩныҵҟатәи аусушьа рҽеины, ахаҭабзиара, жәаха-џьара иалагахьеит арҿыцрақәа, аусура ахьаҿу, рахаҭа аҩныҵҟа ишыҟаҵо ала, жәытә рбганы, ҿыц ацҵаны, убыс аусқәа мҩаԥыргоит. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџь аҟны иаҳҳәап, нас абри аусхкарацәа аколлеџь аҟны уагьы снеихьеит. даара иазгәаԥхеит ихьаҿу абри аҩыза аус. Уа заҟа шықәса аҵара рҵои аколлеџьқәа рҿы? Уа иара заҟа хышықәса рыҩнуҵҟа, ҩышықәса, хышықәса рыҩнуҵҟа апрограмма. Заҟа аҵараиурҭа ҳамои Аԥсны? Хәыџьара иҳамоуп аколлеџьқәа. Иара адунеи аҿы иҟоу апроблема апандемиа ҳара ҳҟынӡагьы иааит, нас ашколқәа арҭ аҵыхәтәантәи амзақәа рзы иаркын. Ацәыббрамзазы еиҭахынҳәуама ашкол хәыҷқәа ашколқәа рышҟа? Ус агәра ганы ҳаҟоуп ҳшалаго, уажәы аҭагылазаашьа иҭышәынтәаланы ишыҟоу иҟалар, жәаҳәарада ҳалагоит, ашколқәа ааҳартуеит, ахәыҷбаҳчақәа ааҳартхьеит, уажәшьҭа ашколқәа роуп иаанхаз, ауниверситетгьы аусура иалагахьеит, аԥышәарақәа мҩаԥысит, зегь қәҿиарала имҩаԥысит, уи азы ҳацаҳҵоит ҳусура, аҵаратә система аус аурц азы. Иара шәара шәминистрра аҵареи абызшәатә политикеи ахьӡуп. Шәара Москва шәааӡеит, Москватәи ахәыҷбаҳчақәа рахь шәныҟәозар акәхарын, ашколгьы уоуп шәахьалгаз, ауниверситетгьы. Нас Москва уа аԥсуа бызшәа макьана иаларымгалацызт ҳәа сгәы иаанагоит ашколқәа рҿы, аха уеизгьы шәара ишәылшеит шәбызшәа аиқәырхара, шәареи сареи иахьа аҷҷаҳәа аԥсышәала ҳаицәажәарц азыҳәан. Ҳара Аԥсны инхо ҳҿы уи проблема дуны ицәырҵит, ахәыҷбаҳчақәагь ҳамоуп, афондқәагьы аԥаҳҵеит, акомитетқәагьы, ашколқәагьы ҳҳәеит, аха аԥсышәала ицәажәо рхыԥхьаӡара уаҳа иазҳартә еиԥш иаҳзыҟамҵеит. Шәгәаанагара, насгьы шәылшара уи аганахьала. Шәгәаанагара ишԥыкәу? Шәара шәгәаанагара зеиԥшрои, уи зыхҟьои, избан аԥсышәала ицәажәо рхыԥхьаӡара изазымҳауа, абасҟак ҳаҿызар, абасҟак ҳалацәажәозар? Раԥхьа инаргылан аҭаацәа, аҩбатәи рхаҭа система, аҵаратә система. 10 шықәса аҵара рҵоит, иҳәап, ашколқәа рҿы, аха изымцәажәои? Уигьы иаҳа ма ирмариатәуп, рхаҭа апрограмма иаҳа иазҿлымҳахар, иаҳа бзиа ирбарц азы. Насгьы, иҵегьы инарҭбааны иуҳәозар, иара ахаҭа амаҭәарқәа зегьы аԥсшәахь ииагаразы. Уигьы иаҿуп аминистрраҿы, уигьы аус адаҳулоит, уи акгьы ҳҭахуп, уигьы хәыҷ-хәыҷала, хәыҷ-хәыҷыла, шьаҿа-шьаҿала, зегь ԥсышәахарц исҭахуп, зегь ԥсышәахарц. Избанзар, иара ахаҭа асистема ԥсышәала имцәажәалар, нас адәахьы уандәылҵуа аԥсшәа ухы иаурхәаӡом, аурысшәахь уи инагоит. Уи ганкахьала, даҽа ганкахьала, ирацәоуп аинформациа урысшәала иҳауа. Иаҳҳәап, шәара шәзанааҭ, журналист иҳасабала, ижәдыруеит ҳара ҳҭагылазаашьа шыҟоу, абжеиҳара урысшәоуп ҳа иҳауа, ажәабжьқәа зыԥхьо, телехәаԥшра 2-3 сааҭ аус ауеит, уигьы алшара аҭазар, уахи-ҽни аус ауларц, ԥсышәамзар акгьы ҳмаҳаларц, сара исҭахуп, сара шәсазҵаауазар. Убри аҩыза аполитика са садгылоит. Аԥсуа телехәаԥшра ҳамазар, ԥсыуамзар акгьы ҳмаҳароуп, аха аурысшәа пату ақәысҵоит сара, аурысшәа бзиаӡаны издыруеит, егьи алҵшәақәа бзианы иаасырԥшуан ашкол санҭаз. Аха ҳара Аԥсны ҳанхоит, убри ҳбызшәа раԥхьа игылазар, нас аурысшәа, иаҳҳәап, еиҭаганы иҟазар, ма асубтитрқәа ацҵаны егьырҭ амилаҭқәа рҿы, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы ишыҟоу, иҟоуп аҳәынҭқаррақәа рҿы хбызшәак ахьыҟоу. Иаҳҳәап, раԥхьатәи абызшәа, телехәаԥшра дара рбызшәа иалацәажәоит, нас асубтитрқәа еиҭаргоит, егьырҭ абызшәақәа акоума, ҩба роума, еиҭаганы ирымоуп. Ара пату ақәҵаны урысшәала еиҭарҳәоит, ԥсышәала еиҭаҳҳәоит. Уи са садгылаӡом уи аус, зегь ԥсышәахар иаҳа са исҭахуп. Избанзар, сыԥсшәа иаҳа бзиа избоит аурысшәа аасҭа. Егьыс, информациатә, иаҳа информациа политика, информациатә политика, уигьы арӷәӷәара аҭахуп. Аинтернет уҭалозар, уигьы аинформациа иаҳауа, иаҳа иаҳахозар, ԥсышәала иаҳауа, насгьы ауаа аҵара иалагон. Уи аҩбатәи азҵаара. Ахԥатәи азҵаара, уажәы аусбарҭақәа рҿы зехьынџьара аԥсшәа рхы иадырхәаӡом. Ара ҳалагахьеит, ашәҟәқәа исзаарышьҭуа, насгьы ҳара иаҳашьҭуа зегь ԥсышәахарц исҭаххеит, егьрысҭахьеит адҵа, аԥсшәахь еиҭаргоит, аԥсышәала ианырҵоит, са исышьҭоу, снапы аҵазыҩуа ашәҟәқәа зегь ԥсышәоуп. Абжеиҳара. Зегь макьана ишьамсыладац, аха уи шықәсык ала ишьақәҳарӷәӷәоуп. Уи азыҳәан иаҭахума иџьбароу алеишәа, ахьамҵра? Ҳәарада. Инал Соломон-иԥа, есышықәса абри аҵара шықәса аламҭалазы ицәырҵуеит апроблема ашәҟәқәа ирыдҳәалоу, аҭаацәа агәынамӡарақәа рызцәырҵуеит. Аҳәынҭқарра ирынаҭома ашәҟәқәа ашколқәа? Ааи, иахьынӡалшо, абиуџьет иахьынӡалшо, аԥара азоужьуп ари ашықәсазгьы ахаҭа абиблиотека рҿыцразы. Иарбан шәҟәқәа ирырҭо? Амаҭәарқәа, актәи аԥшьбатәи класс иазхаша амаҭәарқәа ԥсышәала иҳамоу. Иҟоуп ҳәынҭқаррақәак ашколқәа аелектронтә шәҟәқәа рахь ииасхьоу. Уи даара иманшәалоуп ҳәа агәаанагарагьы шьақәгылеит. Шәара шәгәы ишԥаанаго, изалыршахома Аԥснытәи аҵарадырраҿы ас еиԥш ахархәара? Иҳалшоит, жәаҳәарада, афинанстә цхыраара ҳаур, уи асистемахь ҳаиасыргьы сҭахуп, егьсазхәыцуеит електронтә ашәҟәы иоурц азы. Иаҳҳәап, аҵаҩы актәи ашкол ахь дҭалоит, нас аҳәынҭқарра инаҭоит убри аҩыза аелектронтә арҵагатә шәҟәы, убра ԥшьышықәса, 10 шықәсагьы иалагӡаны ииҵо убра иҭазарц, даара иманшәалахон, ибзиахон, аҭаацәагьы иргәаԥхон, аахәара рықәшәаӡомызт, аҳәынҭқарратәгьы абиуџьет еиҳа иацхраауан, избанзар, еиҳа имариахон, егьыбжьысӡом, електронтә версиа рхаҭа урҿыцыр ҟалоит, ақьаад аҭахӡам, аха насгьы ус сазхәыцуан, уажә иҟоуп атехнологиа ула зыбжьнамхуа арҵагатә шәҟәқәоуп, електронтә версиа, уигьы ҳхы иаҳархәар ҳалшон. Уи аларҵәаразы иаҭаху зегьы раԥхьа? Ара аԥара азоужьтәуп, егьмаҷӡам уи аахәаразы, аха, ну, аамҭа бзиа ҟалар, уигьы ҳахәаԥшроуп, аус наҳагӡароуп, ҳалагароуп азхәыцра. Абри хәыҷык аметодика ҳалацәажәар сҭахуп, убригьы даара иахылҿиаахьеит ацәажәарақәа, ӡәыр дсыргәаауазар сыздыруам, аха аҭаацәагьы ирҳәоит, нас саргьы аҭаацәа сыруаӡәкуп, арҵагатә шәҟәқәа аԥсышәала иҟоу хәыҷык ажәытәра аныԥшуеит ҳәа. Уи азҵаара, нас, ҩымчыбжь роуп уажәы аус жәуа шәалагеижьҭеи, аха уи азҵаара шәазхәыцхьоума, уи аҩыза агәаанагара сасыдагьы иҵегьы егьырҭ ишәзааргахьоума, ишәарҳәахьоума? Исзааргахьеит, сақәшаҳаҭуп, ирҿыцтәуп, 20 шықәса ҵызар ҳахәаԥшыроуп, аамҭа ианаало, ианымаало. Ирҿыцтәуп, жәаҳәарада, ашәҟәқәа роума, аметодика, уигьы аӡбахә ҳҳәеит, азнеишьа, рхаҭа азнеишьа, аҵаҩы изнеишьа, игәы иҭоу, ииҭаху, иааӡаратә процесс. Убри ааӡаратә процесс сара раԥхьаӡа исыргылоит аҵара, уи бзиоуп, аха дышԥаҳааӡо, илаҳҵои, закә ҟазшьои иааирԥшуа ашкол даналго? Убри зегь ҭҵааны, саргьы уажәшьҭа избоит, срыцәажәоит, аушьҭымҭацәа избоит, исаҳауеит рааӡара, рыԥсшәа ҳәашьа, рыԥсуара, убри зегь имаданы, убри зегь ҳазнеироуп иҿыцу ахәыцрақәа реиԥш, нас аԥышәа змоу абри ааӡаратә системаҿы уигьы ирацәажәаны, рԥышәа ҳхы иаҳархәаны иҳарҽеироуп. Убри ааӡара анышәҳәа, хаҭала шәара шәгәы иаанаго абри амилаҭ ҟазшьа змоу ааӡара акәхап. Ԥсуала, ԥсуаҵас, аԥсуара ныҟәызго аушьҭымҭацәа ҳааӡароуп, убри ауп зегьы иреиҳаӡоу ахықәкы. Шәара шәхаҭа ишәылазҵада убри аԥсуа ааӡара? Сҭаацәа, сеиҳабацәа. Ахәыҷбаҳчақәа рҭагылазаашьа зеиԥшрои, уи аҟынӡа шәнаӡахьоума? Иеи, саҭаахьеит Гәырԥшьтәи ахәыҷбаҳча «Алакә», даараӡа исгәаԥхеит ахаҭабзиара ишаҟаҵо, рхаҭа апроцесс макьана сагәылымԥшӡац, аха, ну, ус машәыршәа саннеи, пату сықәырц, зегь сдырбеит, ахәыҷқәа 10-п ианҭалаз, ианалагаз ахәыҷбаҳча ахь аныҟәара. Уи азы макьаназы уи азҵаара ҭысымҵааӡац, аха издыруеит ишырацәоу апроблемақәа, абызшәа раԥхьа инаргыланы, егьирысҭахьеит адҵа, ишаҭаху аиҭакрақәа, арҿыцрақәа абызшәа аганахьала. Иаҳҳәап, уажә сааҩналеит ауада. Избоит ахәыҷқәа иштәоу аурыс мультфильм ишахәаԥшуа, урысшәала ицәажәо. Изаашәымҵои ҳәа слазҵааит, ишәымами алшара аԥсуа мультикқәа, мультфильмқәа дырбаразы? Иаҭахызар, са схалагьы иназгоит, уамашәа шәахь инаҳашьҭуеит абри аԥсуа мультфильм иахәаԥшларц азы. Уи мариоуп, уи имариоу азҵаара. Насгьы аҩбатәиугьы срыҳәеит ааӡаҩцәа ԥсышәала рацәажәарц. Иахьа имаҳар, уаҵәы имаҳар, уаҵәы ашьҭахь имаҳар, аха мызкы ашьҭахь иаҳауа ҟалоит ахәыҷы. Аԥхьа еилимкаауазар, аха хәыҷ-хәыҷыла уи азҵаара, уи ажәақәа гәникылоит, иаанаго еиликаауеит, ну, ахәыҷы ишиҵо еиԥш, аҭаацәараҿы аурысшәа иаҳа еиликаауазаргьы, аха нас абри асистема аусура ианалаго аԥсышәала иҟалар, иаразнак игәникылоит, иҵоит, аԥсуа бызшәоума, англыз бызшәоума, аурыс бызшәоума, иарбанзаалакгьы бызшәа иҵоит, абри хышықәса инаркны, фышықәса рҟынӡа убри илаҳҵаз зегьы-зегьы нас алҵшәа иуеит. Даҽа ҭҵааракгьы сгәы иҵхоит абри ақыҭа школқәеи ақалақь школқәеи реиԥшымзаара, реиҟарамзаара. Арҵаҩцәа рҵаратә аиҩызара шьҭаҳхыр, насгьы уа ақыҭараҿы аҭагылазаашьа шыҟоу жәдыруеит, иҟоуп абри аҩыза ашколқәа арҵаҩцәа ахьрымам, аӡәы ҩба-хԥа маҭәар мҩаԥызго дыҟоуп. Убри аҭагылазаашьа ҟамларц азы ҳбиуџьет еиҳахар, насгьы арҵаҩцәа уахь ақыҭарахь аусурахь ицарц азы иргәаԥханы иҟаларц, ҳара ҳауп изыӡбаша убри аус. Инал Соломон-иԥа, ҳаиҿцәажәара хыркәшо, убас еиԥш азҵаара сымоуп. Шықәсык ашьҭахьы, иҵегьы ҳашәзаартә еиԥш, иҵегьы аиҿцәажәара наҳҵартә еиԥш, шәара шәгәаанагарала, абри ашықәс аҩныҵҟа иарбан шьаҿақәоу хымԥада иҟаҵаны алҵшәа зеиуа? Сара исҭахуп, сара исуалуп ҳәа исыԥхьаӡоит азакәан, аҵаратә система иазку азакәан адкылара. Аҩбатәи, ҳара ҳарҵаҩцәа рҵаратә аҩаӡара аҳаракра, уи аҩбатәи азҵаара, ахԥатәи азҵаара, ахԥатәи ахықәкы, абызшәа здыруа, еилызкаауа, ицәажәо ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара ацларазы. Уажәы исаҳахьеит, 30% роуп иҟоу ахәыҷқәа рҟынтәи абызшәа здыруа. Убри ахыԥхьаӡара аҟынтәи, иаҳҳәап, процентк аума, 2%-к роума, 5%-к иахьынӡаҳалшо, 10%-к иакәызгьы, убри есышықәса ҳаԥхьаӡалоит. Убыс есышықәса ҳазнеилоит, иацлама, иагхама убри ахыԥхьаӡара. Избанзар, убырҭ ирымҵар, нас ҳбызшәагьы ыӡуеит, хәыҷы имҵар, ҳмилаҭгьы даҽакала иҟалоит, ҳбызшәа ҳцәыӡыр, ҳҭоурых ҳцәыӡуеит. Ажурналистцәа мап рцәымккәа, еснагь аинформациа ианашьҭоу, шәрыҿцәажәалома, аус еицыжәулома? Жәаҳәарада, уи ауп шәаргьы шәзааз. Ачынуаҩ ус ихәҭоуп ҳәа шәыԥхьаӡома? Жәаҳәарада. Амчраҿы иҟоу. Иашоуп, иашоуп, уи еилкаау усуп, усоуп ишыҟоу, еснагь есымша ус иҟазароуп. Ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит, иҭабуп аиҿцәажәаразы. Изхаҭабузеи, иҭабуп шәахьааз.